Guys, ini pertama kalinya aku cobain soft lens hijau dan unexpectedly cantik banget. Biasa soft lens aku tuh selalu kalau nggak coklat ya abu-abu. Tuh, bagus kan guys? Mata tuh jadi berbinar banget. Dia ijonya nggak lebay gitu loh, nggak kayak ijo mata duitan, paham kan? Asli cantik banget, aku nggak expect dilihat dari berbagai angle ini cantik. Dan dia di mata itu rasanya bener-bener tipis, jadi nyaman. Itu pakai Kilala yang Yay Rainforest Green. Nih, aku dapat tempat soft lensnya juga. Pertama kali aku cobain soft lens mereka yang grey terus bagus, makanya aku beraniin diri beli yang greennya dan ternyata aku lebih suka ini guys. Lebih cocok ke mata aku dan ijonya tuh kayak ijo mahal. Setuju gak sih? Ini sih bakal aku sering pakai. Sekali lagi nih, zoom in warna hijaunya. Motifnya juga cantik banget.